អ្នកខ្ញុំសូដាបានសូមអនុញ្ញាតគោរពនឹងជម្រាបសួរអស់លោកលោកស្រីនិងកញ្ញាសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីកិច្ចសម្ភាសន៍សេដ្ឋកិច្ចរបស់ BTV នៅក្នុងថ្ងៃនេះពីកម្មវិធីសូមលើកយកនៅប្រធានបទថ្មីបាទជាពុកម៉ែបងប្អូនជ្រាបហើយថានៅឆ្នាំ2028នេះកម្ពុជានឹងធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះនៅក្នុងការរៀបចំកីឡា SEA Games តើការធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះកីឡា SEA Games ដែលផ្នែកកីឡាទេវាមានពាក់ព័ន្ធអីទៅនឹងវិស័យទេសចរ ដែលនេះខ្ញុំសូមលើកប្រធានបတ်ឃ្លាមួយថាទេសចរកីឡាស៊ីហ្គេមនៅក្នុងថ្ងៃនេះវាគ្មានកិត្តិយសអញ្ជើញចូលរួមគឺលោកជំទាវឆៃស៊ូលីនលោកជំទាវគឺជាប្រធានសមាគមទីភ្នាក់ងារទេសចរកម្ពុជាកាន់តែលំអិតអំពីអត្ថប្រយោជន៍ភ្ជាប់ជាមួយនឹងកីឡាទេសចរឬក៏ទេសចរកីឡាស៊ីហ្គេមនេះនឹងខ្ញុំសូមអរញ្ញាតជម្រាបសួរនិងស្វាគមន៍វត្តមានភ្ញៀវកិត្តិយសតែម្ដងសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរលោកជំទាវចា៎ជម្រាបសួរច
ក្រុមហ៊ុនដែលបានចូលរួមក្នុងការប្រកួតប្រជែងជាមួយក្រុមហ៊ុនដែលមានរបស់កីឡាករប្រតិភូកីឡាឯជាដើមនៅក្នុងឆ្នាំ2023នេះខ្ញុំបាននៅជម្រាបជូនទៅដល់ទស្សនិកជនខាងដើមតិចហើយថាប្រធានបទយើងនៅថ្ងៃនេះគឺជជែកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងទេសចរកីឡាស៊ីហ្គេមវានឹងខ្ញុំគិតថាវាយើងប្លែកបន្តិចកីឡាទេសចរទេសចរថាវាមានការពាក់ព័ន្ធអីគ្នាអញ្ចឹងមុនឈានដល់ប្រធានបទនេះខ្ញុំនិយាយទូលាយបន្តិច នៅក្នុងនាមលោកជំទាវដែលធ្វើការងារច្រើនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងវិស័យទេសចរលោកជំទាវយល់ឃើញថាតើការដែលកម្ពុជាធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះនៅក្នុងការរៀបចំព្រឹត្តិការណ៍កីឡាស៊ីហ្គេមឆ្នាំ2023ខាងមុខនេះមានផ្ដល់ប្រយោជន៍អ្វីខ្លះដល់កម្ពុជាយើង?ចាអរគុណសម្រាប់ប្រធានបទដល់ល្អនេះចាសម្រាប់ឆ្នាំ2023នេះកម្ពុជាយើងនឹងធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះដើម្បីទទួលរៀបចំនៅកីឡាស៊ីហ្គេម លើកទី32ចាអញ្ចឹងនេះជាព្រឹត្តិការណ៍ដែលអាចទាក់ទាញភ្ញៀវទេសចរអន្តរជាតិបានយ៉ាងច្រើនចាហើយយើងតាមការព្យាករណ៍នឹងទៅយើងឃើញថានឹងអាចទាក់ទាញបានប្រហាក់ប្រហែលជា2.2លានអ្នកផងដែរចាតើមូលហេតុអីបានជាយើងរៀបចំកីឡានេះបានយើងអាចទាក់ទាញភ្ញៀវទេសចរទៅវិញលោកជំទាវកន្លែងចំណុចនេះចាកីឡា តាមពិតទៅកីឡាគឺជាការបញ្ចេញសមត្ថភាពជំនាញការបញ្ចេញកម្លាំងកាយចាប៉ុន្តែការបញ្ចេញកម្លាំងកាយនៅក្នុងការប្រកួតនេះគឺគេត្រូវរើសយកបរិយាកាសអាកាសធាតុល្អហើយនិងទីតាំងល្អផងដែរចាហើយចំណែកឯទេសចរគឺការធ្វើបំលាស់ទី ចាពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយពីប្រទេសមួយទៅប្រទេសមួយដែលមិនមែនជាទីតាំងដែលខ្លួនឈរចាអញ្ចឹងកីឡាហើយនឹងទេសចរតើទាំងពីរនេះយ៉ាងដូចម្ដេចអញ្ចឹងកីឡានឹងទេសចរនេះគឺជាការដែលដើរទន្ទឹមគ្នាតែម្ដងចាអញ្ចឹងកីឡាដែលសារតថាការតេទៀងទេសចរនៅក្នុងការប្រកួតកីឡានេះគឺមាន3ប្រភេទចា ចឹងការធ្វើដំណើរទៅចូលរួមនៅក្នុងនាមជាកីឡាករហ្នឹងមួយហើយចាអញ្ចឹងមកគ្រប់ប្រទេសតែម្ដងតាមដែលយើងថាអាចថាប្រកួតប្រមាណប្រទេសហ្នឹងគឺគេមកគ្រប់ប្រទេសអញ្ចឹងវាច្រើនបាត់ទៅហើយចាហើយអ្នកដែលចូលរួមទី2ហ្នឹងគឺក្នុងនាមជាអ្នកគ្រប់គ្រងហើយនឹងជាអ្នកទស្សនិកជនចាហើយទី3ហ្នឹងគឺការធ្វើដំណើរចូលមកមើលទីតាំងចាទីតាំងប្រកួតគេហៅថា ស្តេឌីយមហ្នឹងគឺអ្នកដែលចូលចិត្តកីឡាគឺគេចង់មើលផ្ទាល់ចាដូចជាក្រុមល្បីនៅក្រុមបាសេឡូណាអញ្ចឹងនៅឯប្រទេសអេស្ប៉ាញគឺគេតាក់ទាញទេសចរបានច្រើនណាស់ដើម្បីទៅមើលស្តាតរបស់គេនឹងស្តាតខេមនូហ្នឹងអញ្ចឹងតាមរយៈភាពល្បីល្បាញរបស់អ្នកកីឡាហ្នឹងតែម្ដងអញ្ចឹងហើយគឺការដែលទៅមើលហ្នឹងចាទៅមើលហ្នឹងឯងហ្នឹងឯងជាហៅថាទេសចរអញ្ចឹងបានជាទេសចរនឹងកីឡាត្រូវដើរទន្ទឹមគ្នា ចាអើលោកជំទាវគិតថាសម្រាប់កម្ពុជាយើងនឹងមានលក្ខណៈសម្បត្តិគ្រប់គ្រាន់ទេសម្រាប់ការស្វាគមន៍ភ្ញៀវដែលដើរទន្ទឹមគ្នាជាមួយនឹងការរៀបចំកីឡាស៊ីហ្គេមនៅក្នុងឆ្នាំ2023នេះយើងមានការរៀបចំប្រុងប្រៀបបានខ្លះដែរតាមរយៈការជំរុញរបស់ក្រសួងទេសចរដែលជាសេនាធិការផ្ទាល់របស់រដ្ឋាភិបាល លោកតែងតែធ្វើការណែនាំថាយើងនឹងរៀបចំចាហើយក៏ប៉ុន្តែប្រសិនបើអ្វីៗត្រឡប់មកវិញដូចដើមហ្នឹងមានន័យថាយើងមានគ្រប់អស់ទៅហើយចាព្រោះថាមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំគឺយើងទទួលភ្ញៀវដល់ទៅជិត7លានអ្នកឯណោះអញ្ចឹងយើងមានអស់ហើយសេវាកម្មព្រោះអីអ្វីដែល
chỉ cả chăm bài hết tài chân sâm bón được không nong cả từ tua rìp chăm đấy cứ đợi từ giờ từ tua nhiều đại phong tề cha cứ sẽ bà cảm động chun cả sân nơi từ tua tiền à ha cha bà đệ sâm thà cái tầng ăn nâng cả bằng hai nhầm pi và bát thoa nhầm pi cô đại tề cho nhầm pi ở vậy đại chi sắc đàn ở pol ở vậy đại chi bắp bay nơi bao dương cha chẳng phải bị chìm ran bao dương ấy nâng cha chẳng chưa sriêng sriêng kia tề cha lơ tề mui tha miền chỉ bị thi cát lang tại phần nọ chẳng miền tha dương co bả đá dương co cầm bông tại triềm phong đài chẳng cứ tha ở ấy tế bồ tha bắt tu bây chỉ về lý kỵ men cầm bàn tay tam địa ca khát cam bằng prai bằng xuống tề chó cứ ai dương ai miền ở vậy vậy triềm tự tu kệ bàn cha ប៉ះសិនបើយើងនិយាយពីហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធកីឡាសម្រាប់ឆ្នាំ2023ប៉ិតណារាជរដ្ឋាភិបាលបានត្រៀមយូរមកហើយហើយតម្រាំតែយើងអាចត្រូវបានអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះក៏មិនមែនជារឿងងាយដែរប៉ះសិនបើយើងមិនមានលក្ខណៈសម្បត្តិគ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងការទទួលក្រុមកីឡាករកីឡាការនីនិងប្រតិភូកីឡាប៉ុន្តែបើនិយាយបន្ថែមលើសពីនេះមានថារដ្ឋក៏ធ្វើគ្រប់គ្រាន់ដែរសម្រាប់ ស្តាតសម្រាប់ទីលានប្រកួតសម្រាប់កន្លែងស្នាក់នៅរបស់កីឡាករកីឡាការនីប៉ុន្តែដែលឡៃសម្រាប់វិស័យឯកជនវិញដូចជំទាវគិតថាអាចនឹងវិលត្រឡប់មកដោយដើមវិញទេព្រោះពីមុនមកយើងឃើញថានៅពេលដែលកូវីដ19ពួកពីមុនមកយើងឃើញថានៅពេលដែលកូវីដ19អ្នកដែលគាត់ផ្ដោតសេវាកម្មទេសចរមន្ត្រីជំនាញទេថាបុគ្គលិកជំនាញគាត់វិលទៅធ្វើការងារផ្សេងដើម្បីកុបះរបស់គាត់ ប៉ុន្តែឥឡូវនេះសតទៅហើយជា2ខែអីទៀតទេដែលយើងនឹងធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះហើយតើវាលឿនពេកទេឬក៏យើងត្រូវមានវិធានការផែនការសកម្មភាពអ្វីទៀតបន្ថែមដើម្បីធ្វើយ៉ាងម៉េចពេលដែលភ្ញៀវមកគឺយើងមានគ្រប់គ្រាន់ទាំងអស់សម្រាប់បដិសណ្ឋារកិច្ចភ្ញៀវនោះ ចាដែលសារតែវិបត្តិកូវីដ-19ហ្នឹងគឺបានញោមយីពិភពលោកក៏ដូចជាកម្ពុជាយើងផងដែរណា ឃើញ ថា ស្ថាប័ន ជំនាញ ជា ក្រសួង ទេសចរ ហើយ នឹង សមាគម ទេសចរ យើង ខ្ញុំ នឹង ឃើញ ថា មាន ការ ខ្វះ ខាត នៅ ធនធាន មនុស្ស អញ្ចឹង ក្រសួង ទេសចរ លោក បាន ប្តេជ្ញា តាម ធ្វើ មួយ ជំហាន ធំ ផង ដែរ នៅ ក្នុង ការ training ចា upskilling បណ្តុះបណ្តាល ទៅ លើ ជំនាញ ដែល មាន ស្រាប់ បណ្តុះបណ្តាល ទៅ លើ អ្នក ថ្មី ចា ហើយ សម្រាប់ tiếp nhận cái cho dương mà cùng tới cho dương nó có bán phở phong đài cha cứ dương cùng tới phở cứ phở cặp đọc đá tới lời chung nên đại miền sập phong đài cha chẳng tam giờ ca khất cầm bằng prai tặng ở đây dương nơi tại miền ca sân khâm tại dương ai tới ruột cha dương ai tới ruột của cặp đọc đá nó cứ dùng tới cho nó cứ phở là chiêu mười chín năm tại hai cha hay có cả sắp xài cả lực thực chất đảm bảo ai sát bản bẹp bòn tặng ở đại cụ bẹp bòn tặng ở châu rùm được nông ca triêm khuôn từ tù nhiều nơi phong đại có dương tay tại thơ là hồ trà rọt thơ đại rọt dương ai cái chuẩn cái dương thơ phong đại chẳng kết tha chi rương đại dương thọ thơ đại phong tề trà chẳng ở vậy ai tại dương châu rùm chúng mùi kia tới cổ bị kia bẹp bòn dương nâng ai xâm rạch bàn trà đại lục chúng tôi miền bắc xa tha dương miền bắc cần lực chấm nhí khá đại quạt từ phía càng gì bị say sền hà lần này cứ nè khá quạt nơi rìa rề hay nơi không chín năm bị pon mà phải bấy nơi khai này cứ khai đạp hái bị pon mà phải bấy cứ dương đang chập đam sầm rạp mà đó bên này kháng sầm cúng miền ban tụt tu nơi kinh chập cả cọ bị kháng nhiều nơi bẹ pon từ nương xì ghép nương đại được tết được coi dương mình toàn ban sắp sai nơi lòi tới lối tiêu chả dương bàn triềm cần chập nắng mùi mùi chụp hiền tại đài hỏi cha bồ tát này để mọc nắng cứ miền bắc tập phù khla mau chỉ cầm cù sa hay quạt mình ao chào trường quạt đây tập quạt mau tè sơn à cà bạc cuột hay quạt chụp ảnh chụp bộ mình tham tới lơ cà mờ nơi cổ đài tới chụp xem phong đài cha chẳng khơi thác sma chắc rồi ba sma cùng những nhóm mùi chân nuôn nắng cứ quạt bàn từ tua cả cọ rồi ta hỏi cha chỉ biết say khang sẽ vào cam sẵn nơi nắng cứ quạt cọ hỏi sần cha hỏi sẽ vào cam xem tiết bà đà cha chẳng khơi thác mùi chân nuôn quạt từ tua bàn khla hỏi cha bà đây tha quạt cọ bàn triêm sầm đẹp ca châu rùm sma cùng nhiều đài nâng mọc tu sân na nâng mọc lên được có mọc bạc cuột si game nâng đài phù thác quạt cây lá cối cô mẹ mình đây tha quạt mọc tại bạc cuột đây ắt đào viên quạt bạc cuột quạt ai trong đài cổng sán dương khi ở ca sầm nhập vì sao cái chôn đài ai chun quạt đài cổng sán tam nhà ca tiếp chấp cái nhà cần chấp sẽ ba cam nâng anh tận lóc mọc căn
bọc lực chủng niên mình nói chung tiếp mới khi tham gia chụp bán tai chủng niên tầm khăn tầm khăn ở ngoài kia đại dương cổng phong tại tây ca cấp bốn nơi khung cảnh đó sẽ vào cam từ cho chiều sẽ cứ cả thêm chút từ cảnh thì năm bị bỏ nó phải bệnh chả vì sai từ cho cứ chỉ vì sai mũi đại dương tìm tia nhẹ chủng niên từ pra tập bát chả nơi khung nóng nhẹ chủng niên chùa mộc nắng cứ tìm nhẹ nghe từ cho pro tìm nhẹ nghe từ cho quạt bàn đa tu nơi tì giang tầm khăn chả chẳng tuần thì bảo quạt nó cứ quạt yoga sẽ và cam chẳng à chả ở vậy đại chỉ cả tiện tiền ở vậy đại chỉ sạc đàn ốp bồ này này để cả bị chia từng mối quạt vô tới chọn còn tạ tay chỉ sai tia sơn cái hai phơ đầm lại bình châu cái này tạm đón chân chỉ mùi cẩn chập chả chẳng cứ dương khơi thà quạt chỉ menu nồng nồng tuần thì sầm khăn các bạn mặc xin mùi hai quạt nó anh quạt chỉ nhẹ từ rốt đại cu nữa ai cài bật tê chả cứ thuộc công tra chủ mối năng nhẹ càng cài bật tê năng hai năng quạt tạ tài lụ đại to của miên ấy của miên và tại thị trấn cứ dương xạ ca chủ mối năng đại cu này nơi tam bật tê này mùi này mùi chả bộ thai chúng cáo dương tẹt tin phiêu ở sở ban để xa phía xa dương chẳng như tìm tiền miền đại cù nâng quạt miền dược tử sát được nông ca lụa ta ao ấy bị chi bỏ rót bọc quạt nó để quạt đằng thà nâng nông mình bỏ quạt bỏ rót bọc quạt nâng chơi chặt chành tài cả chả chẳng quạt miền dược tử sát được nông ca tẹt tiền chiềng chả hay phật bình đằng máu cứ nẹt đẹp bẹp bòn tầng ở châu máu cứ sẽ vào cam sanh nơi này càng chua mộc này càng chừng càng bay này càng tụm nhẹ tụm nồng nhiều lại nhiều bên bàn nhà ai phía xa ấp đo ấp sới che bọc lớp xem xe ấp sới che cha chỉ phía xa cầm rò chẳng này tụm nhẹ tụm nồng hay nằm này chừng càng bay nắng cứ đo nơi mà hộp à ha đo nhiều cha hay có càng càng lược từ tua nhiều từ tua lực tập lực mà hôm ở nhiều nó coi chi sầm khăn đài chả hay mẹ có tết tết cho tết sao đào máu cứ quạt mà dốc tới tesna rải ra bỏ dài từ tam cột đài xem xem đầm bàn tẹt tim xem xem chả được chi tài sản cổ vật được chi sạm ti chả nửa lửa tụ nửa lửa tập ấy bằng bùa ấy cứ tu này ti quạt tặng ở chả hay năng sẽ vào cam spa ấy đắng có chụp này mũi đà cứ sắt tay chỉ nẹt chả sắt tay chỉ nẹt đào sầm khăn nhưng khóa mũi na ở bản cana khóa mình đây ta phiêu ở ai thở thời phiêu tận nế phiêu cất ta đang tận ná bên ta bục sập bột chân hao tập tập vậy chả chẳng dương thở bật tẹt cả lạc đi tiền ở nằng phơ mình ở phiêu nóng tụm nề tề chả cứ khang nẹt lụa nóng nẹt tìm nhận nghe tới cho cả thà mình trăm tờ miên vẫn đang tệ nhưng nơi miên bay khang ai san tiệt chẳng lúc ai chập rắm tới mờn tới tờ trả thưa tận nào bạn đi từ tam pleasure ai chụp nữa tam đong ô ấy xả lọ bong tật nào chu tật nào ai em ấy rồi hai tật tinh và lai và ca rồi hai tật chi tâm ray tật thưa mà hộp luôn anh có ban ấy có ban miên nẹt cầm đo thưa ấy chẳng tới quạt rai rạp chẳng tới thoải nhiêu cất thà ok chẳng mai sáng mà mai sáng chẳng bật thay mùi sập đà tiền cả bàn đài nơi khôn ông chăm bị bọn phải bay dương bật thay lôi chấm tiêu mà khi tham miên sẽ vác cam lấy thô nát lát đại dương ai tha nâng tẹt tiền phiêu từ cho mọc cành tại trời anh tiết hơi về quạt tới hết cọp sập sai bật to tiền pi bật tập hoa từ cho nơi khôn ông bật cam bật chi dương bật tập hoa thay nấy khi tham bật tập hoa bài bát tăng cha bài bát tăng nâng cứ biên phiệp lịch thô chả tẹt tiền bàn tràn phù nhiều hạ đôi chim miên chùm nửa chặt tại giá Campuchia lấy những ai adventure song pre những miên bắt tăng hay bài luxury ấy cũng miên đại chỉ tu tới những cái tha đầm nào song pre bắt tăng nó cứ low maintain cứ là ham pre chả tới ly sạc cả đô không ai tới cả đá pre chả nó còn phải bọn ấy cứ dương phở ở phía sâu luôn maintain chả phía ở trong đá cái dương miên ấy chui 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 quạt phòng đài hai ca nặng nơi tụ bay chỉ cả bắt tăng nơi cả đá pre có vận tải luxury maintain dương miên test nặng được đó nổ dương vô tăng đài lo tới dương miên
chúng cá dương ai đặng chun riêng riêng là một sân để chạy tận đó ai miền chèo nơi thơ ai nhiều tiền miền massage tận đó tiền non tiền ai ai cocktail nơi cái hạt cả đá prey và cocktail trà cả đá prey ấy cứ dương thơ ban tận ở trong thơ ai miền cá chập rầm bị nhiều nắng cứ khăng mệt tên mình trâm tại nhiều bờ tê tê tụ bay nhiều không sọc dương có quạt ban chỉ dùng xả là bong hay quạt tên cái chập bao dương được không sọc trà trà bộ quạt thơ luôn ai ban tê đặc trình chun cứ hot nè trà bà đại thái dương rịp trong của chọc yêu tới tự dưng đang chật nhiều không sọc với quạt trong bàn sẽ bà cam đang đài mẹn vừa tập yêu từ sự cho cài bật tìm màu tì vừa lấy nhiều mai dưỡng đa cho ra nè sao là tịch bọn tiên ấy người ta quạt chập ở rõm miền nâng nì ca nó không cả đài cùng sàn mình thả tòa tập quạt chắc tư tự xong lùi đài tới hả lời nì bé bọn chú mùi nâng sẽ bà cam đi đá cả lông tới ta sẽ mà công an tự tu ca còn plan nơi chùm nợ quạt khát nạc lắc đã lôi chúng tiêu dọc màu cho chê cho mùi nâng xe mạng chất nâng nông xe mạng cùng tòa là chả? Mình ca khắc khát khát đài chả chẳng chúng ca tìm nệ nghe tế cho khắc có gọt chi dìm thơ đòi thôn thịnh bản hữu ở toàn mình cực cồn chẳng tới thơ vợ ai nhiều mình ca ảm dụ bốn chất cực đôi chìa chúng ca một toàn mình hà nịp hệ cạt láng mà tái quạt ảnh mơ khơi anh thà thường chẳng cực thân ạ bê ấy bê chẳng á ná chả chúng ta mình khá chẳng đài, chúng ta dường có bàn phía dìm thử cả lực tật chất, cả đôi chìa nài nòm thả thử bạm chạy lọ chiêng ở quạt chìm xe nâng cư ca giả ca toa cho mùi nâng xạ cùng nâng mùi lật thả nó tài mặt đòn chẳng tìm nghĩa thì chọc lá có kết thả mình bạch đi để thả có thông bách kính trọng nâng ai thao mình tên chẳng còn bạch lòng cạp đấy còn ai nòm tự khuôn ai chúng ta thường chẳng vì mình hà đi phây thì mùi cứ dương ở bàn xoa nâng khu mật xa nâng chụp ăn lo tề chẳng dương ở đăng thả đồng bọn nâng dương bạch tăng tức bàn sọt tập hiệp ạ chẳng vì mình rừng chẳng đài chẳng dương chả tài chùm rồi những quạt ta thơm mạch ở mình cả xạ ca chùm mùi nâng xạ công mùi lực thàn bộ ấy xạ công mùi lực thàn quạt thơm mạch quạt ruột tới cứ quạt rẽ xa nơi cả lại nâng ai bàn rẽ xa xì và cầm nâng bàn tới dương tự tu như bàn tràn chuyên nâng vật tiệt chả chùm lấy bàn tích bàn tay bàn chùm nôn phí nhu tràn chả dương chạy khả nìa nẹ phùm nẹ sắc của quạt bàn chùm nô dương khang ai cử chôn cầm hôn thông thông nếu dương bàn chùm nô là hô to ra một tiệt đài chứ trong cao được chúng tiêu mình ở với chứ ca bắt đầu ăn được sạc bằng thêm của được chứ ca xâm nồng bố khả nạn đại dương cầm bông tài căn tài kỵ hai được không ca xoa cùng phiêu chìa cầm cái lá cô cái lá cà ní chìa bắt tập hù cái lá nâng nẹ quam trô đai nâng châu mà cầm của chứ được không chứ nằm bị bọt nộp hay bấy sớp từ nâng và thiên đập bọt dương cứ tiêu sử cho cái lá gì game này chả chả chứ trong cao này nên khi em có xâm ông phiêu như ta đào nẹ chùm đến tiêu cho tiếng xâm tập lập màu vinh đam bay cho căn ở อาชีพวิชาชีวะ ดอมีนสระสำคัญในพุทธาเยื่อมันอาจฟ้าเตสจอบานเตสจอคือเชียร์ซอซอสดำดอสำคัญในขนมกำนันเศรษฐกิจจีนจังเตรียมตีไอมีนเนี่ยจุ่มเนียนตลับมาเว้นดับใบรวมคือเนี่ยอภิวัตเตวิสัยเตสจอในการวิชาอาริจมรานจ้ะ Xong cổ rộp ổ côn lùi chùm tiêu xa chứ thamay xa bạp ca chùm nay bê lê cho rùm nè khổng ca bắt đòi nè ca chạy rùm lê bẹp bọn tình nâng tư xí chó đẹp xa phí chọp tình nâng cây la xì kèm nè khổng chứ nàm bì bọn mập hay bây bánh bên bà giói tay xa mạp vi xay cây la tay mùi mục bần nọ tì bánh tay nè khổng bê đại càng vô chứ thư vô chứ mà chạp tè nây bà tì ca đô xong khăn mùi ní cư Campuchia nâng tiên bà giói bàn cánh tài tràn lơ lúc đại dương ai mơ khơi nó cư bẹp bọn tài năng tư sử chố đại lộ chúng tư bàn bình dụng tì kháng đàm hoa cư mau tiếng ọ hồi cà rộng bưng tốt nước ạ chiêng bì liên nhạc nó không chân nằm bì bọn nó phê bày mà đọc bên ní đang rốt đang ai cử chốn mình này tha về xài ai cử chốn phần này bà tạp bạc cô tư sử chố có bàn khất khom răng bàng đập bày triêm tiên cần chọc xe bà cam bật đô tiên bọc cần lực chùm nín nộp công ca bắt đo xe bà cam bà đo côn nộp hiệp bố nâng đồng lại xâm rốm đại trị ưu đâm bà giói xâm rắp rồi chí chút nâng bà tế chịt xâm rắp cam về thi cây xâm phiêu sự tích cách này thì ngay nếu có bàn trên đá tì bình chọc hói nơi khả nạn này nên khi chúng sau đá ván rùm cho mùi nâng việc mình kể tử dũa lôi chùm tiêu chai siêu liến xâm ổ cuốn xâm cơ rộp lìa